Wabarakatuh, selamat malam guys. Ini saya udah di lokasi ya, makam yang tadi sore yang aku bilangin mau live di sini. Dan ikutin saya aja ya. Ini alhamdulillah cuacanya sangat mendukung ya, tidak hujan ya. Ini saya juga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ini yes. Ini pohon yang besar yang tadi aku ceritain tadi, yang di sana tadi saya live-nya di sana. Dan yang ini juga pohon besar. Ini saya juga merasakan auranya ya, auranya dingin di sini. Saya merasakan dingin ya. Ya mungkin sini banyak penghuninya karena ini pohon tua ya. Oh yang ini juga pohon, biasanya ini pohon sering di pinggir jalan ini. Ini hanya buat pembatas makam ya. Sini alhamdulillah makamnya di sini masih bisa terpakai ya. Masih aktif, kalau bahasa Jawanya masih aktif, sering untuk digunakan masyarakat di wilayah Bajanang ini. Ini guys yang suka bunga ini, di sini ada bunga-bunga ini. Biasanya ini sering digunakan untuk orang ya, orang kalau dulunya sih kalau masih aktif ya untuk kuburan ya, buat orang kalau habis meninggal tuh dikasih ditabur-taburkan bunga ini. Ya ini bunganya. Ya kita langsung aja mas ke TKP-nya yang kemudian tadi saya udah kesini ya, sini untuk ziarah di makamnya sahabat saya waktu SD dulu ini. Ini makamnya ini guys. Ini tadi saya udah ziarah di sini ya untuk membacakan surat Al-Fatihah. Semoga amalan ibadahnya diterima ya. Insya Allah. Ini tadi angka-angka ya, angka-angka ini alhamdulillah. Semoga ini angka-angka tadi ya saya taruh sini karena kita untuk mencari rezeki dan membaca surat Al-Fatihah ya. Semoga ya yang ada di sini ya, semoga diberikan ketenangan dan ketabahan dalam keadaan apapun ya, yang sama yang di atas. Dan kita telusuri lagi ya di tempat-tempat lainnya mas. Ini aja mas. Ya ini guys, ini saya tadi itu yang mas coba lihatin mas, itu makamnya kembar ini ya, kijingnya itu, ini dilihat kijingnya dan ini kijingnya juga. Dan ini mas boleh itu mas, ini makamnya alhamdulillah warga yang sini ya, baru ini paling sekitar 1 bulan lebih ya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini guys, ini saya juga nggak tahu ya ini rumahnya siapa ya, mungkin nggak bisa perumat ya yang budur nih. Ini mesinnya aja biar jelas ya mas. Coba ini jatinya dari dulunya tua ini mas. Ini rumahnya sangat tua walaupun sedikit mentiung ya, kalau bahasa Jawa masih bengkok. Ini alhamdulillah ini masih hidup karena ini kayunya sangat tua atau bisa dibilang sudah lama ya buat perumahan. Pas mas tuh lanyar mas.
saya merasa di sini ada yang mengawasi saya ini. Saya juga nggak tahu. Ya mungkin setiap ini ya guys, saya sedikit menceritakan. Setiap makam atau setiap kuburan itu emang, oh ya masnya saya sering live di sana kuburan-kuburan. Nggak semua kuburan tuh guys. Ini kadang ini ya guys. Setiap kuburan ya emang kita masuk kuburan semua sama adanya ya. Lemah, pohon dan batu-batu tulisan ini. Tapi setiap kita masuk itu auranya itu berbeda-beda. Ada yang negatif dan ada juga positif. Tapi setahu saya ya alhamdulillah saya di sini ya melihat aromanya positif aja. Karena apa ya? Karena makam di sini sering dibersihkan atau sejarahnya dulunya sering takjizah ya setiap malam Jumat atau setiap hari-hari biasanya ini sering bersihkan dan sering takziah. Jadinya arwah-arwah yang ada di sini diberikan keselamatan dan ketentraman ya di alam sana, yang di alam dunia dan di akhirat nanti ya. Ini mas. Mas. Ya untuk kali ini saja ya guys, saya nggak bisa lama-lama karena saya tadi dapat telepon dari teman saya untuk layat ke sahabat saya karena apa ya, orang tuanya meninggal ya. Orangnya meninggal di makamnya yang sebelah sana ya, di Dalang Sawang. Ini saya live-nya di Bengkok karena saya juga nggak bisa lama-lama karena saya sudah ditunggu sama sahabat-sahabat saya untuk takziah di sana. Dan jangan lewatkan, jangan lupakan subscribe channel saya di PMT Nunsal Mesir Tugel, like, subscribe, dan loncengnya jangan lupa diaktifkan biar tahu kita untuk live kapan saja, untuk bikin video atau bikin kontennya selalu bisa diaktifkan ya. Untuk kali ini saya mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.